Sesinoxolo namhla lilanga lakho lokugcina asikubingelele sikwamukele Tinzabe Teswati. Molo mntanam, ndiyanibulisa nami. Okay, asihlale endzabeni mama. Ngabe mawuthindi nithanda nonke emakhaya usuke usho ukuthini? Uyazi xa ndisithi ndinithanda nonke emakhaya, ndashukunyiswa yindlela abantu ababebonakalisa uthando lwabo kum. Kuyo yonke indawo endihamba kuyo, kuwo onke amaphondo endihamba kuwo kweli loMzantsi Afrika, ubufumanisa into yokokuba apho ndihamba khona ndifumana ubushushu bothando obungenambaliso. Obo bushushu bothando lolu lubonakaliswe ngabemi boMzantsi Afrika namhlanje. Ukuba ndithi xa ndisithi ndiyazibeka phansi intambo, kubonakale ngathi ilizwe liyema. Ndathi ke ndisawufumanisa into yokokubana uthando lwabemi boMzantsi Afrika lungaphaya kokuqondwa kum, ndaziva ndimncinci. Ndathi kuba akukho nto endinokubenzela yona omnye nomnye ngabanye. Ndathi mandibe nanto endiyithethayo endizawukuthi xa ndiyithetha ingene ihlale ezintliziyweni zabemi boMzantsi Afrika, bayive into yokokuba iphuma kwintliziyo enothando isiya kwintliziyo endiphe uthando. Ndathi mandithi ke ndinithanda nonke emakhaya. Kwathi ke emveni kwexesha ndafumanisa into yokokubana mandiyongeze le ntetho. Ndabe ke ngoku kule minyaka idlulileyo kuzawuthi mhla ndibeka phantsi intambo, ndabe ndithi nanga ningalala ngobubusuku nombethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando. Ndinithanda nonke emakhaya.